Bono minto rero tiga torakwanera erieta rikorokwa obonyinyo. Obonyinyo eri na rimusu rikorwa kero kende riria okorura engoko riko, rimusu ndiro rikorwa ororo, riria nari rikorokwa obonyinyo. Gose kero kende nabo ogosamba chianga, rimusu ndiro rikorukorwa aria, riria nari tokoroka obonyinyo. Kera nere abakungu bare gosambereria etuki kare riria bare kobeka iga yaruroka iga nonye bono iga ki bakogoeta iga ase ase bakoroseria chituki iga goeta iga, rimusu ndiro riria rikorwa ororo riria etuki egosambereriwa kabisa ekorosiwa, rimusu riria nari rikorokwa obonyinyo. Omonto onde nantebeti ng'aki nakwanete igoro ya omobayeno onde buna abagusii abanchari bare goteba ng'a banchari mbaroka onguku mwana ani na ekenyakemi. Banchari mbaroka onguku mwana ani na ekenyakemi. Ekenyakemi eke na omonto naro okonyora ore omweng'e enchera gete iga lakini kogochi komorigereria iga gokomotaya iga buya iga kabisa kwanyora ng'a omonto na omogoto. Bono abanchari barabwo ebare koroka ng'a kai, oyo na omwana kani na ekenyakemi. Ekenyakemi na omonto oria okorora ng'a na omoke iga lakini na omonto omonene okong'ire obongo. Oyio nere okorokwa ekenyakemi, eyio na engencho ende ya erieta ria ekenyakemi. Igo bono abanchari barabwo ebakagete ng'a onguku oyo na omwana orenge ani na ekenyakemi na akamonto akeng'e lakini akagotu omonto ogotire. Bono na amarieta ande nare tokoroka ntobwate egonde na erombe. Aria facebook nindoseti nini yane egroup eywo rende tokoroka ase egesongo lakini ekegusii na egonde na erombe. Erombe na abanto abange chiribu, egonde nabo barabwo abanto bake iga ang'e 10 iga. Bono nimbwate egroup aria ya emebayeno, chimbachero, emebayeno, mariogo, chigosori na emanyega ya monyagetinge. Bono ase erieta rinde rionsi aya gokonyara goteba ng'a na egroup gete ende, teba na egonde ende gose na erombe gete ende. So igo tiga tonya gosomania ekegusii, ndoche ng'a ekegusii giaito ngochi gosira kere, baibori mwensi ase mware gwancha twegerie abana baito omonwa oito bwa ekegusii, omwana akorokwa erieta ria ekegusii ria chisokoro, ani kwanyora ng'a mwana oyo tamaeti rieta rinde rionsi. Bono ng'aki toratebe erieta ndire togoteba ng'a okoria emuru. Okoria emuru eye na abanto baria ba amatati, abanto baria ba echisokoro, abanto baria kero kende bakwereirwe enyomba eria bachire amo, abanto gete mbare bagocha bacha amo baikaransa, bakwana amang'ana abo monto onde atebwa isiko, barosia risango gete riabo iga, baikaransa, basemania amang'ana abo oka ime. Bono amang'ana aria ime aria ime kabisa naro riakorokwa emuru, okoria emurwa, emuru gose emurwa, emuru, mono mono na emuru, okoria emuru, emuru na amang'ana aria abo ime, abisekanete, kero kende na omonto okure omwabo, bono bagocha amo bakwana amang'ana abo ng'a ng'aki tokweria nyarebe, naki egento eke gekoba. Abanto baria baime ba amatati baria bakunire, abanto baria abamo bamanyinga, naki ekio gekorokwa ng'a okoria emuru. Bono torochi ng'a ekegusii giaito ngosira kegochia abanto mware gwancha moche amo, tonya gosemania onde omaete omonwa oyo, otebia oyo omwabo egere torende omonwa oito bwa ekegusii. Bono monno oyo nachera ng'a obonyinyo, rimusu riria kwanyenyire engoko korura iga, akamusu nkare kagocha, gose abakungu engaki yabo eria omweri bwa omotienyi nomaete amanyinga aria buchafu aria enchera nere akorusia rimusu gete. Bono eria nari tokoroka obonyinyo, ninya kobasomia amange tiga tonya
tochamo mwonsire iga nondo YouTube mwasubscribe rende naende mwasharegera abanto bande banyora amang'ana aya buya mono gaitu mwanyagetinga onde mwesiase mwere na inche rende mwarora ng'aki mokong'oma togontebi naye ng'aka omogaka ndoche mbuyori igo rioka buya mono.